Ema ho defisiénsia psikososiál ne'ebé eletrisidade xoke mate, antes ne'e hala'o tratamentu iha Hospital Nasionál, maibé laiha tratamentu kontinuasaun. Xefe Seksaun Saúde Mentál hateten, antes ne'e inan-feto ho kondisaun defisiénsia psikososiál ne'ebé mate tanba eletrisidade xoke iha área Bidau iha loron 9 fulan ne'e, hala'o tratamentu iha Departamentu Acute Care Hospital Nasionál, maibé família sira la lori ba halo tratamentu kontinuasaun. Maluk ida horisehik karik virál loos tiha biin ne'e, nia mate tanba baka elétriku xoke ne'e, ne'e mós hetan tratamentu, maibé nia falla ne'e maka nia la kontinua. Nia hetan tratamentu, kondisaun di'ak uitoan ona para ona, labele ba kontinua fali tratamentu. Ida-ne'e mak akontese horisehik karik. Tratamentu iha hospital, acute care. Entaun, ita bá ona iha pesoál saúde, bá ona iha doutór sira, hetan ona tratamentu. Entaun, responsavel tomak ne'e iha família. Ita fó hatene ba ema moras ne'e, ita susar atu komunika ho nia, maibé ita família. Família ne'e, ita-nia mensajen sempre. Ai-moruk hotu ona mai fali. Lalika hein hotu. Hela musan ida ka rua ne'e, ita-boot sira mai ona. Maibé ida-ne'e falla. Falla tanba hotu tiha ona, ita mós dala ruma preokupa ho servisu seluk, entaun husik tiha. Ida-ne'e maka akontese hanesan agora horisehik sira-ne'e ita haree. Preokupasaun ba ida-ne'e, tanba ita-nia polísia sira, ita-nia maluk polísia sira, balu mós hetan ona treinamentu ba ida-ne'e oinsá atu hasoru ema ita-nia maluk sira hanesan ne'e. Maibé atuasaun ida horisehik ne'e ita haree hanesan ita triste tebes, sira haree hela de'it ema ne'e tenke sa'e ba to'o ikus nia tenke hakotu nia vida ne'e ita triste. Maibé ita fiar katak ba oin ida-ne'e sei labele akontese tan. Daudaun ne'e sidadaun timoroan ne'ebé ho kondisaun defisiénsia psikososiál barak mak sei la'o iha estrada públiku ho roupa ne'ebé la dignu, no mós sira-nia vida iha ameasa laran. Maibé xefe Seksaun Saúde Mentál ne'e hateten, Hospital Nasionál seidauk bele atu akumula sidadaun hirak-ne'e, tanba seidauk iha fatin tranzitória. Fatin tranzitória ne'e la'ós atu ba tau ita-nia maluk sira, maibé karik ita hetan ona ita-nia maluk sira iha dalan ne'e, ita-nia parseria sira ho ita-nia maluk pesoál saúde sira foti ba tau iha fatin tranzitória ne'e hodi identifika família. Identifika família, depois sira reentrega. Ne'ebé maka moras, ita refere ba ospitál, ne'ebé maka karik sei hanoin sei di'ak, sira hakarak ba tuur iha fatin, entaun ita refere ba parte parseria sira ne'ebé mak parte reabilitasaun ninian, depois ita transfere ba, entrega ba família. Depende ema nia moras ne'e, kuandu ho kondisaun ne'ebé mak hakmatek, ita bele ko'alia ho di'ak, nia mós bele hatán ho di'ak, maibé ita ho tempu ida maka nia agresivu tebes, entaun ita labele kompromete ho ida-ne'e. Dala ruma kan balu kesi korrente, balu ruma ho hela buat kro'at la'o bá mai hela de'it. Entaun, se ho buat kro'at la'o bá mai, entaun ami mós labele bá mesak, ami tenke servisu hamutuk ho polísia. Maibé ho hela kesi hela, ne'e mós, ita presiza libat kan família iha laran. Tanba ne'e ita-nia família ho komunidade importante tebes. Tuir dadus husi Seksaun Saúde Mentál, daudaun ne'e Timor-Leste rejista ona ema ho kondisaun defisiénsia psikososiál besik 2000. Husi númeru ne'e maioria feto ho idade 30 ba leten, no husi númeru ne'e barak liu husi munisípiu Dili, Baucau, Bobonaro no Viqueque. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.